Hello, good morning. Patna, Bihar te joakali Thursday laga din te kapra sila manu ekjon ke daylight te gola kati kena morai dishe koi ase. Incident tu hoile Bangali Tola muk te Chowk Police Station laga jurisdiction under te hoishe koishe. Muri ja manu la naam tu hoile Muhammad Ali koina jani bole parishe. Tai tu hoile dukan te ja samay te rasta te around 11 AM te mari dishe koi ase. Report laga hisab te accused manu la naam tu hoile Muhammad Ayaz koina janishe. Tai tu hoile victim laga nephew thakishe koi ase. Police khan pra tai ke crime kuri kena 2 ghonta piche te arrest kurishe koi ase. Preliminary investigation te koi ase ki incident hua tu hoile family laga mamla te gussa thaka karne ase koishe. Accused manu pra koi ase ki muri ja manu pra tai laga maiki ke bishi bia pra torture kurishe koi ase. Police khan pra etia accused manu la khilaf te murder case tu hoile register kuri kena further investigation kuri ase koishe. Khiamniungan Students Union khan pra joakali press release issue kura ke koi ase ki tahan la jurisdiction te kiman ta head of department khan ase, etu khan ke koi ase ki tai khan laga kam tu hoile February 28 noha age te suru hoi jabi koi ase. Press release te student body khan pra koi ase ki bishi bhag HOD khan tu hoile out of station te ase koi ase. Etu khan sob sai kena administrative activities tu hoile smooth aro uninterrupt pra functions kuribo karne HOD khan ke jaldi kam te ahibole laga janai dishe. Students body khan pra concern manu khan ke etu laga directive opor te strictly pra comply kuribole laga janai dishe. Dimapur town te illegal tolls gate khan khuli kena tax manga laga opor te National People's Youth Front khan pra concern hua laga janaishe. Press statement te janai dia ase ki state government khan pra illegal tolls gate aro poisa khan collection kuribole laga blanket ban kuri dia piche te bi Dimapur Municipal Council aro East Dimapur Town Council khan pra unauthorized tax khan tu hoile mangi ase koi ase. Press statement te aro janai dia ase ki Home Department khan pra May 19, 2022 te illegal tolls gate khola aro tax khan manga opor te blanket ban kuri dishe. Hoile bi Dimapur laga alag alag jaga te Purana Bazar, KV Chowk, Thaike, Burma Camp area te tu hoile gari khan ke tax manga tu hoile etia bi active ase koi ase. Youth khan pra koi ase ki utility fees koi kena chutu gari khan laga 50 rupees aro dangor gari khan laga 250 rupees mangi ase koi ase. Youth Front khan pra aro koi ase ki 2025 September moina te Municipal Affair Department khan pra issue kura ke bi janai dishe ki blanket ban kuri dia piche te tu hoile tolls tax khan manga tu hoile permit nai koi kena bi janai dishe koi ase. Tax manga continue operate kuri thakia tu hoile kanun te challenge kura laga ase koishe. Double taxation kura laga opor te Youth Front khan pra koi ase ki kiman ta goods saman khan ase etu tu hoile GST laga under te ahi jai koi ase aro gate te poisa manga tu hoile illegal ase koi ase. Illegal taxation manga tu hoile manu khan ke economic burden kurai nohoi kena criminal kam bi ase koi ase. 2022 te government laga notification hisab te saishe koile toh illegal tax collection kura ke involve thaka khan toh hoile IPC laga section 188 aro section 384 laga hisab te punish ase koishe. Etu karne Youth Front khan pra illegal toll gate khan operate kura laga opor te district administration aro home department khan ke jaldi bon kuri dibole laga janai dishe. All Nagaland College Students Union khan pra tu koi ase ki state government khan pra coaching center khan ke guideline implementation kuri dia piche te bi coaching institutions khan etia bi register nukuri kena thakia karne tai khan pra ekta concern hua laga janaishe. Union khan pra tu koi ase ki state government khan pra 2 months age te guidelines tu hoile implementation kuri dia piche te bi etia tak coaching institutions khan tu hoile ekta bi register kura nai koi ase. Union khan pra state government aro department khan ke etu laga initiative opor te khushi pai kena janaishe. Hoile bi coaching institutions khan pra registration kura delay hua laga opor te concern hua la bi janai dishe. ANSU khan pra aro remind kuri ase ki etu guidelines notification kura piche te coaching institutions khan tu hoile within 3 months majot te apply kuri lobo lage koi ase. ANSU khan pra Higher and Technical Education Department aro concerned district administrations khan ke registration laga process aro streamline tu hoile olop joldi kuribole laga janai dishe. Aro tai khan koi ase ki coaching institutions khan parishe koile toh joldi register kuribole aro guidelines te ki di kena ase etu laga rules hisab te bhal para follow kuribole laga janai dishe. Union khan para koi ase ki registration time par hoi ja piche te jiti unregistered coaching center khan toh hoile operate kuribole nidibo koishe. Dzukou Valley te jui ola opor te Deputy Commissioner aro tai logote District Commandant, SG, CD, SDRF aro Nodal Officer DDMA aro Southern Angami Youth Organization laga President tai khan milai kena February 11 te Dzukou Valley aro Mount Japfü Kohima te air survey kurishe koi ase. Survey te janibole para toh hoile Dzukou Valley laga southern, eastern aro western mountain range toh hoile pura julishe koi ase. Etia active jui toh nai, hoile bi isolate area te dhunga toh hoile olai ase koi ase. Hoile bi Mount Japfü laga northern face te toh hoile jui active dikhi ase koi ase. Etu toh hoile Mount Kafü area side phale spread hobole laga high risk ase aro Dzukou Valley laga Nujolai area te julibole aro chance ase koi ase. Etu khan laga situation sai kena aro ecological aro environmental impact sai kena team khan para Indian Air Force laga helicopter deploy kuribole laga recommend kurishe koi ase. Churachandpur District, Manipur te juakali Thursday te tribal women khan para BJP MLA LM Khati laga official residence toh hoile storm kuribole koshish kurishe koi ase. Security personnel khan para tear gas khan mari kena protester khan toh hoile khedai dishe koi ase. Assam Rifle laga personnel, Manipur Police aro Rapid Action Force khan para protesters khan ke rokhai dishe koi ase. Tribal women khan para andolan kura toh hoile olop din age te Manipur government form kura ke tinta BJP MLA khan bi involve thakia karne tai khan ke step down kuribole laga demand kuri ase. Etu he nohoi kena Kuki-Zo manu khan para Indian Constitution laga Article 239A laga hisab te legislature logote Union Territory banabo karne separate administration toh hoile demand kuri ase. Aji laga khobor toh eman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu notun thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you.